Lasi members kedo-an aphan sitame ale longvekpo pusi neli ning kethe dolo. Pathian thu ingaithla un-u. Arnam alam arjupon phi sinang. Zolnei Amosa lekhabu bung 4 chang 12. Pathian thu ingaithla un-u. Chuvangin, O Israel, i chungah hetiang hian ka ti ang, i chungah hei hi ka tih dawn avangin, O Israel, i Pathian tawk turin inpeih rawh. Dak Amos angdengpi 4, angdengso, 12 along. Lapotsi, O Israel, ne lasonsi nangtum aphan klempo, pima ne la nangtum aphan klempo. Nang Arnam pen kachetongji le chesik-non, O Israel. Pathian in a thu kan chirte kan zatan mal min sawmsak rawh se. Hastro kangthir, hastro alam kangthir kaporhitang aphuthak kadokave aphan Arnam ahirjume papedonang. Pathian hma kunin i ṭawngṭai ang u. Kardom sinang. O Lalpa kan Pathian, i kohhran hote i thlahthlam loh zia te, kohhran hova i cheng reng a, kan ṭawngṭaina lama beng i chhi reng a ni tih kan hriat hian kan lawm a lawmthu kan hrilh a che. Lalpa, Pastor Bial inkhawmpui voi 27-na a bul aṭangin i hruaina duhawm tak mai kan dawng a kan chang a, harsatna buaina awm thei zawng zawng lakah i venhimna kan dawng a. Lalpa, min hruai tawhna zawng zawngah khan kan lawm a lawmthu kan hrilh a che. Tichuan Lalpa, hei tun hunah hian thlarau lam thupui i Pathian tawk turin inpeih rawh tih kan ngaithla dawn a ni. Khawngaih takin Lalpa, i thupui kan ngaihthlak tur te hi mal min sawmsak la, i thute kan thinlunga tinung theitu chu Thlarau Thianghlim a ni. Chu Thlarau Thianghlim ngei chuan Lalpa i thu min tihnunsak la, kan za hian min pawl thar theuh ang che. I thu kan ngaihthlak tur te mal min sawmsak tur chein, hengte hi Fapa Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Amen. Kan sawi tak ang khan kan thupui tur hi i Pathian tawk turin inpeih rawh tih a ni a. Ilitum karjulongtang asonsi pini athepi aphan kangvaitang alam ke lahelo. Nang Arnam pen kachetongji le chesik-non, bor-inon pu. Zawlnei Amosa hi Israel zawlnei zinga ropui ber leh a hmasa ber a ni a. Amos abang ke langdamlo tangte Israel akhei angbong montri la angbong isi akethe abang lo. Ran rual vengtu leh theipui kung enkawltu a ni a. La alangli kam aphrang keklem ponbom abang ke lahelo, la marat mareng keve abang lo, lapen thebo arong kalangna abang, lapuson thebo aberi kelangdam abang lo. Zawlnei school a kal a zawlnei hna zir a ni lova. Lapen montri school along kedun lapuson pen kecharli peme lapuson ajat kalidetlo. Ran rual a enkawl laiin Pathianin a ko va. Lasi alangli la bim arisak kehon ahutsi Arnam alangliphansi hanglo. A hnenah Pathian thuchah a lo thleng a ni. Lasi alangli alongsi Arnam alamsi nanglelo lapuson pen. Chu a hna tlawm tak chu ṭha taka a thawh vangin Pathianin a rawngbawl turin a duh a. Lasi Arnam alam kekroi peme apotsi Arnam sitame Amos aphansi alangli ruthai keklemji aphansi ingvailo. Pathianin a thupuang turin a ko a ni. Lasi montri aphan sitame Arnam kehang athe ke lahelo, alangli Arnam aphan kekroipik apotsi Arnam alangliphan ingdoklo. Chhim lam mi nimahsela a thuchah chu Hmar lam Israel ram Bethel a thu sawi tura tih a ni a. Alangli ke nirep anat pensi kevanglo bonsitame alangli ke la Israel hang nihang anat kedamji aphansi Arnam pensi ingvailo. Zawlnei Amosa hun lai, a rawngbawl hun lai hi Israel ram ropui vang lai tak a ni a. Langdamlo tangte Amos apor ahut helo Israel akhei atum Israel aphan ke la ke apor kemenei ason. Hmar lam leh Chhim lam ram ten an hun ropui tak an tawn hun lai a ni a. Lapen la North lapen South latum methang kedo adim ma la alanglitum kele thek-ang angbong la kangtuinei kele adim lo, lapuson apor chit lo. Amaherawhchu hausak hun lai tak hi mihring te ngaihin ṭha bawk mah se. Bonsitame monit pen langdamlo tangte keplang apor si, apor keme asonsi itum lakha tahai. Pathian lam en danah chuan fuih ngaih hun lai tak a ni leh ṭhin a. Bonsitame Arnam amek pen langdamlo tangte la kethan pere nangji adim, apor chit lo, la keplang-o kedome apor ahutsi than pere ta than pere nang-o apor chit lo. Chutiang chuan Israel ram te chu an hausak avang chuan an lo chapo va. Lason thotsi Israel adet sitame latum kedo mesen, reng mesen pen kedo amatsi la Arnam aphan matha thedet ason lo, methang kechepindak asonsi dobomlo. Pathian thu an zawm ṭha lo va. Arnam alam ateng pen seta do un-edetlo. Khawvel hlimna lamah an tlan nasa hle mai a. Lasi pirthe anat sitame ning arong, ning parongji aphan sitame lapuson pen un-an pen kedo apor chit lo. Pathian rawngbawl te pawh an ngaihsak tawk tawh lo va. Lasi ruthai akam, Arnam akam keklem aphan sitame ning avepin asonsi dolo. Pathian duhdan te an bawhchhiat avanga hrem an nih tur thu khauh takin zawlnei hmangin Pathianin a hriattir a ni. La apor ahut chitsi la montri pen ajok Arnam alam nangpaklanglo, la Israel akhei atum aphan, la Arnam ning dokde ason latum, alanglitum dolo pusi montri atum pensi thanlo. Zawlnei Amosa bu zirtir te hi tlem han sawi zui lawk ila. Dan montri Amos along itum ketheklong la sapsup neli than paphrangpo. Zawlnei Amosa bu kan chhiar chuan Pathian chu dikna ngainatu a ni tih kan hmu thei a. Amos alo itum porhi pemelo pulo tangte, Arnam ke la ahokpet, la kangap ahokpet abang lo pusi itum theklonglo. Mi zawng zawng, mi lian leh mi te, mi hausa leh mi rethei te Pathian a ni a. Lasi Arnam ke keduk atum lapen keplang atum aphan sitame isivet ahirjume kepi abang lo. Chu Pathian duhzawng chu dikna leh felna a ni. Lasi alangli ning kehang, alangli ning kedok sitame ahok alam lapen la kosonlo, ning keme, lahelo Arnam pen ning kedok nai abang ke. Dikna Pathian chuan a mite pawh ni mahsela an dik lohna a ngai thei lo va. Lasi Arnam ke ahok aphansi alangli kapathe amatsi, alangli rat atum sitame ahokpet pen do thekthe pulo tangte, alanglitum aphan ke ingsai titilo. Thil dik lo tih te chu a hrem ṭhin a ni. Lasi alangli lam kekroi thekthe atum aphan ke hasti ta pilo. Pathian chu khawvel leh thil engkim siamtu leh chunga thuneitu a nih avangin. Arnam ke kadokave kapinchong abang lo, Arnam ke la pirthe, la kadokave kapinchong abang lo, apotsi. Thil engpawh mi fel lo leh dik lo te hremna atan chuan a hmang thei a ni. Lasi alangli ning kehang an abang ke la hasti kepiji aphan sitame alangli enlonglo pulo. Kan Bible kan en chuan tui te pawh Pathianin mi dik lo te hremna a hman thu kan hmu a. Bible langdam pemelo tangte la lang sitame la hasti kepiji aphan seta en titilo, enverlo, lapuson pensi itum theklonglo. Zawlnei Amosa thu zirtir uar ber pawh felna te, thianghlimna te leh nitin nundan ṭha leh dik a nun te a ni. Lasi Amos sitame Arnam aphan chini pemelo, Arnam ning kedok ke kopilo ma pu alangli chini peme apotsi Israel akhei atum aphan alangli lam kethan abang sitame methang kechepangthirji aphan, Arnam aning kedok keklemji aphan, ahokpet pen kedoji aphan seta lapuson pen Israel akhei atum aphansi than parelo. Kan thupui Pathian tawk turin inpeih rawh tih hi. Lasi pini athepi kangvai tang alam sitame la Arnam aphan kachetongji le chesik non pu alam ke. Nem taka insawmna aw a ni lo va. Labang ke kosonlo, ingsam pensi kehang, la lamdok pensi kehang alam kalidetlo. Vokhanna thurum tak a ni zawk a ni. La kehang alam abang ke Arnam aphan kachetongji le chesiknon pu alam abangke kangtang alam, la ahukum ason ta pumelo. Israel fate chu Pathian duhdan angin an omlo va. Israel akhei atum ke Arnam aning kedok ason pen do thekthedetlo. Pathian in a hnena an kir leh theihna turin thil chi hrang hrang hmangin a kova a hrem bawk a. Lasi Arnam alanglitum ning kacherui thekji aphan sitame apor penang an pilo, lapen hasti ta nangpibomlo. Ṭam te, khawkheng te. Lapen avur akhim heihei sitame nanglelo. Buhbal thartur neilohna hmang tein a kova a hrem ṭhin a. Alanglitum ke sok kelongji la han heihei kelong thai ta avedetlo laso apor ahut ke. Chutiang ang thil hrang hrang hmanga a ko po Pathian hnena an kir duh lo avangin. Bonsitame la-an keso angbong pen sitame Arnam along kacherui ninghang abang avedetlo. Pathian in a hrem tur thu a puang a ni. Lapotsi Arnam Israel akhei atum aphan hasti pivekji ahukum si nangpilo. Israel fate chu Pathian hnena kir ahnekin Pathian duhzawng aiin mahni duhzawng an zawng nasa zawk a. Lasi alanglitum rengmesen pen kedo amatsi Arnam aphan riredet pen methang ning kehang asonthotsi nangdobom.